Krenuli ja, mate, Šime u šparoge, brat šparoge. Došli mi na po puta, ja se išao sa Sagnom da ubrim šparogu. Kad ono mene mate pogodio štapom, ja mislim zmija, ja se usram ugaće, ja mislim nemojte pogoditi štapom, ono zmija, nemate, mogu, usram se ugaće, mora sam usram, brat šparoge, nemojte.